Tanbihul Mughtarrin. Kaulâ mangkèn nèka segghut ngocol Tanbihul Mughtarrin, polana bân lagghu kaulâ morok. Nèng Tanbihul Mughtarrin, ca'èpon khosyo', abhâjâng khosyo', wong-wong mangkèn rejjhebbhân ghi. Ngomong masjid. Asholat khosyo' nèka ca'èpon haddu nafsihi, hun. Dhâddhi mon rèng khosyo' nyaman, tenang, tapè ro kali-kali dhibi'. Bâdâ nilai nèka ca'èpon tènggiyân bân khosyo'. Kaulâ ta' bângal menentang kètab nèka, polana sè ngarang Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, wali kutub polana. Napa ca'èpon? Sè tènggiyân bân khosyo'. Ta'zimu amrillah. Ngèstowaghi bân ngaghungaghi parèntana Allah. Arè tènggiyân bân khosyo', yâ. Jhilâ nèka sè palèng cè' sèwan, jhilâna sampèyan. Madhurâ. Ngallè ka Kalimantan, abhâsa Banjar, ro, cè' fasèna. Ngallè ka Jhâbâ, ngangghuy bhâsa Jhâbâ, cè' fasèna. Pokok jhilâ adaptasi, rè. Madhurâ. Èngghi, Kèyaè. Coba rèng Jhâbâ Jogja, otabâ Solo, sè Jhâbâna ka'dissa' mendhok, ka'dinto para rabu pas ngallè ka Sumenep otabâ ngallè ka Pamekasan. 10, 20 taon. Tao bhâsa Madhurâ, kèng ghi' kental bhâsa Jhâbâna. Kèng mon rèng Madhurâ kadhung ngallè ka Solo, kadhung ngallè ka Jogja, pas abhânta Jhâbâ, abbhu, persis bân rèng Jhâbâ, kadhâng Jhâbâ'ân bân Jhâbâ. Bungkuwân, enten, ta' onèng jhâ' dâ' remma kèng kalebbi'ânna Madhurâ. Ya, diakui atau tidak begitu memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ilaina turja'un. Shadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para tokoh agama, tokoh masyarakat, kong-langkong ajunan sè molja, Kiai Haji Abdul Karim Toha. Ajunan sè molja Kiai Haji Fawaid. Wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè abdhina amolja'aghi segenap pengurus ta'mir masjid. Sadhâjâ imam-imam masjid, khatib-khatib masjid, nazir masjid. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul Kiai Ahmad Mujahid. Ghafarallahu lahu dzunubah wa a'la darajatahu fil jannah. Ajunan sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Satu-satunya agama di dunia yang sangat menghargai kepada manusia adalah Islam. Satu-satunya agama. Mulai lahir ampon èhormat sedemikian rupa, terutama di kalangan Madura. Sajjhâ'èpon Kiai Haji Abdul Karim Toha, è Madhurâ ka'dinto sè cè' jellassa sè èkadhâbu beliau luar biasa, iyâ, memang. Bâdâ orèng binè' lahèr, kabbhi nyapot, nyambi bherrâs. Nèngghi kan, Bu? Nyambi bherrâs. Sè bâji'na nangès, sè entar padâ aghellâ'. Bherrâs sè èbâghi tuan rumah sebagai tanda tali asih. Pas nyabâ' bhârâng bâdâ è dâlem, nyamana mie. Orèngnga sè nyapot, bilâ dâpa' ka romana, èbukka' tassa, ètongtang, ètotta', pas ternyata mie. Pas ngoca' sè bâbinè', "Mie polè." Ngandung 4 bulân ghi' buru nafkhir ruh. Erroh masih baru ditiupkan. Èsalameddhin. 7 bulân èsalameddhin. Èpandi'in. Dhukon bâji'na èberri' ajâm, kèng pas èbeddhâk. Sè lalakè' ka'dinto èpangombi' nyèyor, ètekkap, mon bâk mèrèng, apa ca'na? Mon teppa' ka tengnga, bâbinè', sè bâdâ sè nèka'na. Bâdâ dâmar kambhângnga. Dâmar kambhâng ka'dinto berfungsi sebagai USG kalau dulu. Bilâ akonco' lakè' tompol binè'. Minnya'na ka'dinto bânnè minnya' gas, tapè minnya' nyèyor, tafaul, mon lahèr ngèlo' nyor, ghâmpang padâ bân minnya' nyèyor. Mon è daerah Pamekasan, pas ghi' aberri' nyèyor ghâddhing konèng, pas ètolèsèn bhâsa Arab. Èngghi. Idh qala Yusuf ghâruwa. Ètolèsè ka'dissa'. Anapa ma' ngangghuy nyèyor konèng, tafaul, pottrana malè glowing. Kalambâ'. Coba, Islam sedemikiannya. Matè orèng Islam, bhunten ta' èobbhâr. Matè orèng Islam, bhunten ta' èpancor. Matè orèng Islam, ada beberapa kewajiban orang yang hidup kepada orang yang mati dalam Islam. Mandi'in, ghi ghâruwa napa pon? Mandi'in, ngafanin, nyombhâjângaghin, kobhurraghin. Wuh, sakral betul. Berangkat ka kobhurân bânnè pas langsung berkah, bhunten. Bânnè pas èjân-onjân, ada tradisi sampè' èpasanèka. Bhunten, laona. Sambi maca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nèka lagu kebangsaan paling berit. "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Berit. Ngètèk mon ngangghuy lagu panèka. La ilaha illallah. Sampè' diatur. Mènabi atoro'a mayyit, atoro'a katèl, noro'è orèng sè ampon sobung omor, jhâ' toro'è dâri bhânta, jhâ' toro'è dâri koko, sampai begitu tata kramanya dalam Islam. Coba. Nyabâ'â ka bâbâ, ghi' bâdâ kèyaè ka'dinto pas mondhut tana, pas ghi' maca'aghin, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Macem-macem. Èbhendhem ka'dinto para rabu bâkto bhendhemman sampè' bâdâ tradisi. Tradisi kèng bhâghus. Dhâddhi bâkto mendhem ka'dissa' ampon èpatoron sè anyama tana, kèyaè mimpin Yasin. Marè sapanèka pas ghi' ibâdâi carana jâwâb malaèkat, nyamana talqin. Korang dârem Islam. Lu jhâ' ajâwâb ka malaèkat ghi' ibâlâi. Sajjhâ'èpon Gus Baha kriminal ini. Sajjhâ'èpon Gus Baha kriminal itu. Masa pertanyaan malaikat dibocorkan? Kriminal ini. Soal-soal ujian negara kalau dibocorkan, itu dihukum itu, pidana itu. Ini bukan ujian negara, ujian malaikat dibocorkan. Jhâ' pon Gus Ba. Jhâ' ma' la bâdâ, mon rèng alim jân. Kriminal. Kita ghi' jhâu. Pas sampèyan ngangghuy bhâsa Arab. Sè maos talqin bhâsa Arab è bâbâ padahal ta' ngartè Arab. Bâh. Bâ' ngartèya, Kèyaè? Ka'dissa' ampon bânnè urusan akal, bânnè urusan titel akademik, tapè urusan amal. Karna sè nontonna ka'dinto Allah langsung. "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qaulits tsabit." Shadaqallahul adzim. Pacerdasin nèng, paalèmin nèng. Pon kalakowanna ta' patè sèpa', lembu. Lembu, lembu. Tenang gua. Awam ajunan awam, am rè kan awam ajunan awam, la jhâ' awam. Tanè tok-tok ajunan. Tokang majâng ajunan, tanè tok-tok. Abhâjâng kèng sèpa', powasana sèpa'. Kèng ghun wiridna ta' padâ bân wiridna kèyaè karna berrâ' lakona. Tapè jhât amalla bhâghus, bâdâ orèng abhânto. Sadhâkana luar biasa, andhâp asor, ka ghuruna asambhung, ka bângatowana asambhung, tadâ' sè cangkolang. Orèng èpamanès kabbhi nèng dâlem atèna, bilâ matè orèng kerrong, orèng awam ta' tao bhâsa Arab. Orèng ta' tao maca Qur'an. Sabâdâna pèra' ghun maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad, kadhâng sallallahu ala Muhammad, kadhâng ta' fasih, sallallahu ala Muhammad. Bhunten ongghuwân, sallallahu ala Muhammad. Bânnè sallallahu kana sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Apa, rèng Bangladesh kalau baca kan begitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bangladesh itu. Coba mon adzan Bangladesh begitu. Èngghi. Jhilâ nèka sè palèng cè' sèfan, jhilâna sampèyan. Madhurâ. Ngallè ka Kalimantan, abhâsa Banjar, ro, cè' fasèna. Ngallè ka Jhâbâ, ngangghuy bhâsa Jhâbâ, cè' fasèna. Pokok jhilâ adaptasi, rè. Madhurâ. Èngghi, ghi. Coba rèng Jhâbâ Jogja, otabâ Solo, sè Jhâbâna ka'dissa' mendhok, ka'dinto para rabu pas ngallè ka Sumenep otabâ ngallè ka Pamekasan. 10, 20 taon. Tao bhâsa Madhurâ, kèng ghi' kental bhâsa Jhâbâna. Kèng mon rèng Madhurâ kadhung ngallè ka Solo, kadhung ngallè ka Jogja, pas abhânta Jhâbâ, abbhu, persis bân rèng Jhâbâ, kadhâng Jhâbâ'ân bân Jhâbâ. Ongghuwân, ta' onèng jhâ' dâ' remma kèng kalebbi'ânna Madhurâ. Ya, diakui atau tidak begitu memang. Kèng ghun ghulâ sè pas ta' pèlak nè ghun sèttong. Abit ghâllu bâdâ è Jhâbâ, san molè ka Madhurâ pas acora' ta' patèya bhâsa Madhurâ. Dâri jârèya ko' ma' pas bisa, pas ta' enga' ka bhâsana dhibi', ko' ma' kèng. Ghulâ pernah tapangghi bân sèttong orèng asli Madhurâ, abit bâdâ è Madhurâ, di-budina ka'dinto pas marantau ka Jhâbâ bâdâ 20 taon, ngarana apa 15 taon, pas dâpa' pas to-matona. Kaulâ mator, Yai, rèng ka'emma sampèyan kok. Dinah jhâ' mator, mator. Waduh, saporana, Yai, nèka ana' ampon biyasa. Ya. Nyapa la jhâ' no-mano ra, kok gitu. La jhâ' no-mano, dimma ma' bâdâ rèng kaloppaè ka bhâsana dhibi', kok gitu. Ya, gini apa bhunten? Èngghi, jhâ' mon mator. Gawat karo setahun. Ampon. Jadi Islam itu memang memanusiakan manusia. Islam ka'dinto memuliakan manusia. Bahkan ada seorang yang mu'allaf ka'dinto para rabu sè ghi' buru maso' Islam. Kenapa dia tertarik kepada Islam? Karena ternyata ajaran Islam itu mengatur semua hal sampai yang terkecil itu ada tata kramanya. È ka'emma mon laèn Islam sè ngator carana ngakan. Tadâ'. Ma' dhâddhi ngakan mapan ghâllu. Apolong tèdung bân binèna, èator. Ma' dhâddhi apolong tèdung bân binèna èator. Nèkkana hajhât ka WC, èator. Sampè' carana jongkok. Kan ada itu. Nèng è bidhâjâ, carana jongkok. Dhâddhi sèttong ghâbây tongka, sèttong nano. Kan itu kan diatur sama. Ta' ollè bâs-abâsan ka attas sampè' bis-abit, dhâbuna nèng è bidhâjâ, malè ta' kajhinan, ghuru. Jhâ' in-mainan. Kan begitu, sampai diatur. Jhâ' bit-abit bâdâ è WC karena ghânèka romana jin. Mangkèn jhâ' rèng pas maèn game è WC. Sambi adântè' sanèka, sambi adântè', ghuru. Mencari inspirasi. Cari update-update kabar, kan. Sambi è bâbâ apa can sè bâbâ. Dhâddhi lerres dhâbuna Ki Habib rahmatullah alaih, wa a'la darajatahu fil jannah. Kèto para rabu dhâbuna Ki Habibullah, lerres jhâman jhân dâ' budi jhân salbut, ghânèka perilakunya pon. Dhâddhi jhâ' matakerjhât mon bânnya' manossa mangkèn tan-nyètan, jhâ' pernah nèng è romana sètan. Soro jhâ' el-kaèlan, soro jhâ' kan-ngakan mon nèng di atasna WC karna fakir. Bâdâ kadhâng ta' bisa nèkanè hajhât mon ta' el-kaèlan. Yâ tas yâ sè bâbâ soto. Bhunten, èsto kènto kè. Ghâ' sakalè tombon kabâdâ'ân samangkèn. Coba. Laèn mon sè aroko' lem WC, ya. Betul, betul. Iyâ, bânnya' makè engko' dâ' iyâ ghi. Coba. Sampai dalam Islam itu bukan hanya dibahas sah tidak sah, haram tidak haram, tapi dibahas juga kepantasan. Dhâddhi makè la sah mon ta' pantes jhâ' lakonè. Itu Islam. Itu Islam. Masjid ka'dinto para rabu. Bilâ Jum'atan pas bâdâ orèng ka'dinto para rabu. Entar ka masjid asholat Jum'at, pas ghun alebbhârân, ngangghuy bidâyâ'ân. To'ot ètotop, mujhel ètotop. Sah itu secara agama. Anapa? Karena auratta orèng lalakè' dâri mujhel sampè' to'ot. Tapi permasalahannya adalah membuat orang lain membicarakan dia itu kan juga tidak baik. Angoca', "Orèng Gilanyar." Betul, betul, betul. Dhâddhi, tata krama ka'dinto dalam Islam kadangkala menempati lebih utama daripada melaksanakan perintah. Èbèrri'na conto, jhâ' pokol rata rè, lho. Sulukul adab khairun wa afdalu min imtithalil amr. Nèka jhâ' pokol rata, lho. Nèka èbèrri'na conto bân kaulâ. Santrèna Ki Abdul Karim Toha èdhâbuin sareng beliau, "Sènga' engko' manossa biyasa, pabiyasa yâ ngadhep ka sèngko'. Ta' osa adâ' iyâ, adâ' iyâ, Bu." Kan mon santrè panèka luar biasa la kan para rabu. Mènabi è pesantren, bâdâ mobil kiyaè, mobil, mobil, mobil kiyaè. Sanèka, padahal è dâlem dâ' kiyaè. Pajhât la. Pajhât ponapan kali, kacana jhât ta' èbâghâ-bâbâ bân sopir. Ca'na sopir, "Mon ta' iyâ bilâ sè hormat na'-kana'." Gitu kan? Pas kiyaè adhâbu ka santrèna, "Pabiyasa, engko' rè manossa biyasa." Tapi santrinya tetap menghormat, ta' atoro' parènta, gitu loh. Dhâddhi, alaksana'aghi tata krama nèka dalam Islam kadangkala lebih baik dan lebih utama daripada melaksanakan perintah. Melaksanakan, nyamanan sè ghi' buru. Sè ghi' buru, sè ghi' buru, ghi. Melaksanakan perintah ka'dinto para rabu, mabiyasa ka Ki Abdul Karim Toha. Dâri artèna jhâ' sakèng ta' andi' roko', ghuru wah mator. Ngampong roko'na, ghi. Hah? Hah? Èngghi. Nèka jhâ' sakèng hukum formal, yuridis formal, pas ngoca', "Ta' ollè, jhâ' kurang ajhâr." Bâ'en makè engko' èsambiyâ ka pengadilan, pagghun mennang, kok jhâ' engko' atoro' dhâbuna kiyaè. Betul, kan? Tapè can kadar kepantasan seorang santri mènta roko' ka kiyaèna, ta' pantes, jhâ'. Betul, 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 betul. Èngghi. Sami sareng ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, khususèpon An-Nahdiyah, NU. Ka'dinto mènabi maca sholawat. Ka'dinto mè' Nabi maca sholawat, memaksakan diri ta' atoro' Kanjeng Nabi sè ta' kasokan èberri' titel sayyid. Tetep aja. Orèng NU nèka, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Tetep ndak mau. Walaupun Nabi Muhammad adhâbu, "Ella jhâ' ngoca' sayyid." Dhâddhi, bâdâ orèng ngala' ghânèka, nah. Mondhut dâri napa sè èkadhâbu sareng Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mè' Nabi maos sholawat, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Atau sholawat yang lain. Jadi, ndak mau dia bilang sayyidina, karena toro' pakonna Ghustè Kanjeng Nabi. Kan sakè' buru ka'dissa', pagghun mènta roko' ka kiyaèna. Nah, deh. NU ndak. Ta' mènta roko' ka kiyaèna. NU ndak. Ta' atoro' dhâbuna Kanjeng Nabi maos sayyidina. Ta' atoro' ka Kanjeng Nabi. Tapè tettep Kanjeng Nabi ka'dinto bârârabu, apa, orèng NU ka'dinto maos sayyidina. Kenapa? Ini tata krama kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitu ceritanya. Apa ada, Kiai, dalil yang jelas tentang masalah itu? Kalau itu kan maqalah, Kiai. Jelas ada. Di mana, Kiai? Di kitab Fathul Bari, Syarah Sahih Al-Bukhari, karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani, di mana pernah suatu ketika Nabi Muhammad itu menyuruh, memerintahkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk ngimami sholat. Sayyidina Abu Bakar nèka palèng sengka ngimami sholat. Anapa ma' ta' patè kasokan ngimami sholat? Karena Sayyidina Abu Bakar ka'dinto atèna lemmes dhimèn, mon os-maosan ayat ka'dinto ta' ghellem marè, molar malolo. Dhâddhi tako' abit ghâllu. Ta' kasokan, bhunten? Ta' kasokan. Lah, ka'dinto karena perintah Nabi, akhirnya Sayyidina Abu Bakar kasokan. Dâri ka'dinto ca'èpon mu'arrikh, sejarawan, bahwa dari situ sudah indikator awal bahwa Abu Bakar akan mengganti Rasulullah. Walaupun ada kelompok sebelah nyamana Syiah yang menjelaskan bahwa Abu Bakar itu merampas dari Ali. Pon, ghulâ ta' bahas, pon, nèka lanjhâng dhâggi'ân. Pon. Ka'dinto ngimami. Allahu Akbar. Pas dâri budi, èpèrèng bâu ro'om. Ro'om talèbât. Bau ini bau khas, kata Sayyidina Abu Bakar. Arè bânnè bâuna orèng biyasa rèya. Arè ro'om rèya. Arè Nabi Muhammad berarti amakmum è budi. Bhender. Nabi Muhammad ka'dinto laonan di papa. È papa pas amakmum. Dhâddhi Nabi Muhammad makon ngimamin, bukan Nabi Muhammad tidak mau sholat jamaah, tapi amakmum. San pon amakmum para rabu èkèdhing bâu ro'om dâri budi, Sayyidina Abu Bakar pas akartek lem atèna, ta' pantes jhâ' mon ghun Abu Bakar pas ngimami Muhammad. Mon pas ngimami Nabi Muhammad, nyorot, pas. Nyorot, pas. Dhâddhi dâlem sholat ka'dinto pagghun, sholat pagghun tidak dibatalkan, ngèbâ nyorot. Nabi Muhammad memberikan isyarat, suruh dilanjutkan, ta' lanjuttaghi, tan. Dari dalil ini, dari kejadian ini, maka jelas tata krama kadhâ'âghin bân alaksana'aghi parènta. Terros ngimamaghin, terros ngimamin, nèka berarti alaksana'aghi parènta. Nyorot, ka'dinto berarti tata krama. Ternyata Sayyidina Abu Bakar mèlè nyorot, mèlè tata krama katèmbhâng alaksana'aghi parènta. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng Sumenep lakar luar biasa, mon bab kanganga nèka. Nèka budaya-budaya seppo ka'dissa', tradisi-tradisi seppo betul-betul ghi' tegghu' mon Sumenep ka'dissa'. Angghi nga' ghi' buru dâ' oron macem sret, sanèka ghi' abit sè adântè'. Ya, tapè jhât adat seppo nga' kaènto. Mon mangkèn kan kabhuruwân. Coba mon bâdâ kèyaè mimpin tahlil bit-abit ghâllu, ta' pas ngoca', "La, jhâ' pamimpin polè." Bhender, bhender. Nah, ta' la ngantang salbut, dâ'. Para salbut bhender, la. Dhâbuna Kè Abdul Karim Toha ghi' buru, dâri oḍheng la kaobu' rè la. Arè salbut, salbut, la salbut. Mon pas bâdâ kèyaè, adâ, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad," malè, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, afdhaludz dzikri." Harus sè bâbâ pas ngoca', "Cocok." Arepan. Arepan. Bhender, bhender. Iyâ, survei membuktikan. Aduh, ya Allah. Jhâ' adu'a bit-abit ghâllu, wah, bâdâ sè ngoca' è bâbâ, mon laghi ngatamaghi, yâ. Abdhina ka'dinto mattowa asmana Kiai Haji Muhammad Munir Ghazali. Ka'dinto kiai mènabi tahlil, mon pas èghâs-tolghâs duka. Duka, Pak. Ango' orèng nah bitongan tèmbhâng èghâs-tolghâs. Dhâbuna apa kan? Duka, duka. Jhâ' ghâs-tolghâs. Ghânèka sè nartèb lambâ' orèng wali. San sè nonto paghun ghel-noghellè. Dhâddhi mon èyatorè jhâ' tolghâs. Bitongnga sè biyasa 100 la korangè dhâddhi 20 padâ. Pokokna jhâ' ghâs-tolghâs. Berrit ghânèka, wa. Dhâddhi tartibba dâri attas ka bâbâ, ghuru berrit. Wah, sapa la gondron? Arè aganggu rè. Nah, abâs ghâllu. Mayu nyongngo' drone ghâllu. Terros, pakabâbâ, pakabâbâ. Lèsan-mèsan ta' ngèssè pangajiân. Terros, terros, pakabâbâ, pakabâbâ. Ah, ondur. Ah, toron, patoron. Iyâ, terros, patoron. Bâjâna mon parappa'na pangajiân nèka jhâ' ocol nèka. Nèka sara'an bân mercon nèka. È dimma rè operator? Nyèngghâ. Pola ko' kèng ngocola kasaktèyan, paghâghâr. Pon, sanèka. Para rabu. Wis ra, nang-nang. Wah, ta' ollè aghâjâ' sakalè, lè. Pon. Oh, wa' molè la. Nyarè powan, wa'. Powan. Hebat, Pak Banser. Dâri ghâtèna, Pak Banser. Dhâddhi, torè, saghânèka. Para rabu. Oh, alhamdulillah. Ghi, marèn, Pak Banser. Sip, langkong. Kedua, marèn. Para rabu. Ya, ini, Kak. Dhâddhi, enga' bitongan-bitongan ghuru è dhâlem solat ka'dissa'. Kan bâdâ bâcaan samarèna solat, subhanallah, 33, alhamdulillah, 33, Allahu akbar, 33. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah sakalèyan. Ghuru dâri Ghustè Kanjeng Nabi, ghuru kan, itu jhât bâdâ sir. Sè ca'èpon Kè Sufyan Miftahul Arifin. Bâcaan-bâcaan ka'dinto ca'èpon padâ bân ghârighi'na koncina labâng. Labâng è adâ' nè ghârighi'na, bân labâng budi ghârighi'na konci ta' padâ. Dhâddhi mon labâng è adâ' ka'dinto èbukka'a kalabân ghârighi'na konci sè labâng budi, ta' kèra tabukka'. Dhâddhi shalawat nariyah 11, 33, 47, 100, 101, bân 4444 bhidhâ. Kan bâdâ sè atanya, "Ponapa shalawat nariyah ma' 4444, ma' ta' pas patalambâs ka 5000 sakalè?" Ya begitu, ada asror begitu. Ada rahasia-rahasia. Dhâddhi ta' bân-sarombân orèng lambâ' ka'dinto para rabu. Sampè' bâdâ bâcaan ka'dinto ca'èpon, bâcaan ka'dinto mènabi èpasami bitongnga sareng hitungan atau jumlah pasukan perang Badar orang Islam pada waktu itu, nèka mandhi. Bârâmpa jumlana? 313. Jadi sering kali kita mendengar 313. Gitu. 313. Mangkana, torè, kaulâ bân sampèyan mulai memahami sejarah dulu. Abdhina cè' kaso'ona, cè' sakalangkong, Kiai Haji Abdul Karim Toha, ilmu baru bagi kami tentang masalah dhâbu-dhâbu hikmah dari sesepuh-sesepuh ka'dinto. Yang kedua, yang akan saya sampaikan hari ini. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto para rabu samangkèn ampon memahami bahwa laulal ahya lahalakatil amwat. Jhâ' kakè ngatadâ' sè odi'-odi' panèka, sè sobung omor nèka ancor. Dhâddhi sè sobung omor ka'dinto para rabu bhâkal bhuto ka sè odi', betul? Laulal ahya lahalakatil amwat. Apa ada dalilnya, Kiai, yang sharih? Ada riwayat hadis Imam At-Tabrani. Kalimatta kadhi ka'dinto. "Ummati ummatun marhumah. Tadkhulu quburaha bidzunubin. Wa takhruju min quburiha la dzunuba 'alaiha, tumahhasu anha dzunubuha bistighfaril mu'minina laha." Rawahu Tabrani. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Tang ommat rèya ommat sè èkanèserrè. Maso' ka dâlem kobhur nyambi dhusa sè cè' bânnya'na. Kalowar dâri dâlem kobhur ternyata èangghep ta' andi' dhusa sama sakalè." Sabâb apa? "Tumahhasu anha dzunubuha," ditoleransi, èkanèserrè, dhusa-dhusana ta' èangghep. Sabâb napa? "Bistighfaril mu'minina laha," sabâb orèng-orèng sè iman sè ghi' odi' anyo'onnaghi saporana orèng-orèng jârèya. Ah, nga' mangkèn nè. Ètahlillaghi molaè ghellâ'. Yâ pajhât la mon napa, mon pajhât Kè Ahmad Mujahid pajhât la paraddhu, ponapa ghunana ka'dinto ètahlillaghi? Jhân matèngghi dârâjhât. Mangkana tadâ' bhâsa kulhu mako mighilân. Polana bâdâ kadhâng sè pano. Dhu. Pakowa' ko mighil Kè Kholil Bhângkalan. Jhâ' saarè samalem orèng maca kulhu. Saarè samalem tadâ' pegghâ' rèng atahlil pakowa' ko mighil. Adâ' kulhu mako mighil. Matèngghi dârâjhât. Lambâ' bâdâ sahabat mator, "Duduwâghin ka abdhina Kanjeng Nabi, kèra-kèra ponapa amal sè bisa mamaso' ka sowarghâ?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "La taghdhab, jhâ' pegghellân, jhâ' ghighirân." Pas mator polè ka Kanjeng Nabi, "Fa in lam utiq dzalika ya Rasulullah, mon abdhina ta' mampu, dâ' remma Kanjeng Nabi, pagghun pegghellân." Baper, baper. Bawa perasaan wis abdhina. Kan orèng pegghellân nè kan baper ongghuna. Bhâsana orèng acora' nyinggung padahal enjâ'. Maca status orèng acora' kèng nyerrang ka abâ'na. Lu ma' mokka' Facebook sakalè. Lu ma' mokka' WA sakalè, mon perasaanna ka WA-na orèng rowa. Bhender? Iyâ, deh. Sering terjadi, deh. Jhâ' rèng mon pegghel ka orèng rowa nolès, deh. Ara jhâ' mator ka Allah, jhâ' tolès ka Facebook. Apa kèng èangghep Allah andi' akun? Èngghi. Can ghulâ mangkèn, duh, lik-tabâlik yâ mangkèn kan itu. "Ya Allah, Tuhan kami," nèng Facebook. "Selamatkanlah orang tua kami." Ara jhâ' matora langsung. Bhender, bhender, bhender èngghi. Bhunten saporan-saporan, la para' talambessa mangkèn. Para' talambessa. Empèyan mator langsung. Napa polè andi' masjid panèka jhât Baitullah. Ampon mator salangsung. Allah duka mon empèyan ta' mator sakalè. Allah senneng empèyan mon mator malolo. "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Allah duka mon sampèyan ta' mènta sakalè. Kèng mon manossa èpènta'è malolo cermet. Pegghel. Èngghi, kan? Mangkana sè palèng bângal ka kèyaè rè ghun Bu' Nyaè. Mon laènna Bu' Nyaè ta' kèra bângal ka kèyaè. Sapa ghighir ka engko'? Yâ tang binè ghun sè bângal. Makè kèyaè sè bâdâ. Apa panèka sè saktè mon ka orèng laèn, mon ka nyaè ta' saktè sakalè. Anapa polana? Semma' ghâllu. Dhâddhi akhèr pas roco-roco, pas bângal, yâ. Makè rèng wali, èghighiri bân Bu' Nyaè jhâ' lapor. Bânnya' carèta mon, ta' èngghi Kè Fawaid èngghi. Bânnya'. Berarti mon Kè Fawaid aongghu, berarti pengalaman kèya. Apa èngghi? Ènte' ghâllu, ènte' ghâllu. Ongghuwân. Contona, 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 contona. Ènte' ghâllu. Bâdâ walina Allah panèka para rabu tèngghi ka walina. Pernah èpamaso' ka dâlem korong ajâm bân Bu' Nyaè. Ongghu nyata, rè. Ongghu nyata. Kèng ko' ta' bângal ngabâlâ, tako'. Maso' ghellem korang ajhâr. Apa? Mangkèn ghâllu. Syekh Abdurrahman Bajalhaban. È Tarim Hadramaut, astana bâdâ neng asta Zamban. Ghuru mon ta' ollè obâng, èparangka' bân rajâ. Kan mon compo' è Tarim nèka para rabu bânnè compo' nga' nèka. Loteng kan. Dhâddhi è bâbâ ka'dinto ca'èpon Habib Abdul Qadir sè cekut cerama'an kanto kata. È bâbâ ka'dinto kennengnganna, apa nama? Kennengnganna èngghi tempat-tempat barang la gudang. È attas ka'dinto buru compo'. Dhâddhi mon kolok salam, usa paranyèng, jhâ' bâdâ è attas. Dhâddhi mon on-laon ta' kèra kalowar. Yâ ka'dinto èparangka' nyan. Sapa sè bângal madâ'iyâ rèng wali? Oh, apes rèng wali mon kèra. Jhâ' ghellâ', bân. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Maka dâri ka'dinto, roco ghâllu, roco ghâllu. Wah, nget-nenget jadi. Apa mon kèyaè nèka duka ka santrè, cengnget nèka. Ngètèk ojhung kebbhu. Mon kèyaè dukanè nyaè, ngètèk. Apa iyâ kan ta' abhânta, mon ta' pangalaman. Wah, apa? Musleh nèka sè singa mon neng panggung. Singa panggung. Mon molè ka roma, kocèng, yâ. Mèyo. Buktèna jhâ' rèng lakè' kènto pajhât la ta' bângal ka rèng bâbinè'. Imam Ghazali dhibi' neng Ihya èdhâbuwâghi bahwa cobhâna rèng wali panèka pajhât kodhu sabbhâr ka kajahatanna sè bâbinè'. Dhâddhi mon sè binè' ka'dinto kerras, pajhât tandhâna rèng wali. Kèng can lakèyan, dinah makè ta' wali. Kaulâ carèta. Kaulâ carèta. Lu èdingngaghi. Pak, yang senasib dengarkan berikut ini. Arè berarti, anu, penguji kewalian. Sanèka. Anu, tisu, Pak Banser. Enten. Anu tisu. Enten. Enten. Iyâ kan take and give, yâ. Kowe beri powan, kowe beri ta. Apa iyâ, kan, jhâ' rèng rèya la bhâghus, kan? Kok ta' bhâghus, kan? Al insan abdul ihsan. Ay ahsana, ay ahsana liman ahsana alaihi. Dhâddhi, abdu man, ay abdu man ahsana ilaihi. Pon, kènè' èdingngaghi. Sanèka. Mon ghulâ ngara, otak dulu, pegang senemmen. Is'adur Rafiq ngara manabi ta' kalèro. Saran Sulamut Taufik sè du jilid. Lambâ' bâdâ bapa' akabin ka'dinto para rabu bân ibu muda karena sèdhâ rajhi sè partama bân ibu muda. Kerras talèbât. Pottrana bapa' panèka mènabi nyarè bapa'na entar ka romana bu' kabelluna. Nèka bhâi tanya'aghi. Bapa' ka'dimma ghi, Bu? Bapa'na sè mellas rowa. Bapa'na sè ta' andi' apa rowa. Oh. Yâ, wa, ghighir bener. Adâ' lakon laèn. Bapa'na ta' andi' pèssè. Pèra' ghun nyarè kaju. Bapa'na nga' rowa. Cè' takerjhât sè nyama pottrana. Duh, ya Allah, koca'na sakèng binè-binèna bapa'. Kormen. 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 Kormen mon ya pengalaman kare. Cora' nangis sè cora'. Andi' bu' kabellun pegghel. Andi' palèng andi' bu' kabellun anu kan. Kormen. Kormen. Bapa'na dâteng. Ternyata bapa'na ka'dinto para rabu dâteng dâri alas, akanca kabulâna ka'dinto ternyata bânnè kabulâ manossa. Ka'dinto ternyata pas bâdâ macan. Macan è seddhi'na nondhu' nyambi kajuna orèng ghâpanèka. Guh, takerjhât, Pa'. Ya Allah, ma' keramat dâ' iyâ, Pa', rèya. Dhibunèn bapa' ka'dinto karna keramat. Burung takerjhât kasambu' ka bapa'na, kaloppaè sè ngormana ibu'na. Abit-abit ibu'na sè ta' ghenna' ghânèka. Sobung omor polè. Pokon bânnya' abit nèka. Sobung omor polè. Sè ana' sè ghellâ' pangoca', "Dulat, dulat. Ma' ta' matè lebbinan. Huh, kèng jhâ' ta' tako' haram, èracon, èracon." Akhèr, wah, tatemmo bân orèng bâbinè', sala raddhin, sabbhâr talèbât. Sabbhâr talèbât. Pas èentarè bân pottrana. Abah ka'dimma èngghi, adhu, Bhing, ma' sampèyan, na'. Abana bi' kaulâ, na', bi' engko', na', ta' èbâghi nyarè kaju ka alas pon la seppo. Kèng ghi' cè' maksana. Dhu, pon abana sampèyan, na', pèlak ka kaulâ, na'. Takerjhât sè nyama ana'. Dhu, ma' berbanding terbalik bân sè cerèmè bilân. Akhèrra pas dâteng bapa'na, la temmo nyongkol dhibi'. Bâh, dâ' emma macanna ro kan. Akhèr pas ngoca', "Rabu, Pa'." "Iyâ, Bhing." "Bânnya' ollèna kaju, Pa'." "Iyâ, rèya, la." Bâh, ka'emma macanna sè lambâ', Pa'. Wah, noro' embu'en sè cerèmè. Engko' rè sè pas andi' ka roma polana andi' binè cerèmè nga' rowa. Dhâddhi jhât rèng binè cerèmè parlo. Èkaparlo la. Adhu, komat dhâggi' rè. Komat dhâggi' rè. Ya Allah. Dhâggi' wah ghâbây alasan, ya, wah dhâggi'. Dhu, pon cumi cerèmè, ma'. Terro bâliyâ, bânjâ. Aduh, ya Allah. Maka tidak berlebihan manakala ada satu adagium, bila mana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Aduh. Karena mon sè binè' nèka adukung, sè binè' nèka sabbhâr, makè alako tennang. Musleh nèka sè bisa apidato mangkèn polana mangkat dâri compo' aman. Mon pas èpatoju' bân nè'-binè'. WA-na sèra nèka? Dâ' salbut. Salbut makè apidatoa. Èlang makè dalilla. Ngabâlâ, WA-na sèra nèka? Allah, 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 Allah. Ngastètè, ngastètè. Kèng ghulâ mè' mator, Bu', tèghâl ghi, jhâ' pawali lakèna. Nyarè kawaliyân laèn bhâi. Dhâddhi walina Allah lèbât sholawat, walina Allah lèbât lambâ', jhâ' lèbât empèyan, saporana. Ini saya hanya mewakili keluh kesah para lelaki. Ma' pas empèyan sè akopa'. Bâjâna rèya sè akopa'. Pas empèyan sè akopa'. Neng, neng, neng. Èngghi anu, ghulâ sè anu nèka ulama tèngghi. Agak Ibnu Katsir bân laèn-laèn, ma' das-cerdas ghâllu. Conto ghi. Bâdâ bhâsa nganè, orèng lakè' èkaghâbây dâri bhumè, sehingga andi' kakowadhân bhumè. Bhumè ini kan kesset. Napa? Gerakan apa itu? Litosfer, ya? Iya, iya, litosfer, ya. Gerakan litosfer. Kan aghâli. Karena bhumè nèka aghuli, maka bhuto ka pasa'. Nyamana ghunong. "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Dhâddhi, sakendhâr. Dhâddhi orèng lalakè' ka'dinto ca'èpon èkaghâbây dâri bhumè. Sehingga andi' kakowadhân bhumè. Rèng lalakè' mon ghi' bhujang, jomblo, ajhâlân man-dhâman, kesset. Maka dia butuh ketenangan. Karena butuh ketenangan, akhèrra para rabu pas ècèptalah orèng binè', dibudin rèng binè' pas akabin, sehingga kalimatnya pakai litaskunu ilaiha. Oh. Adâ' iyâ dâri iyâ. Padahal ghun nèng saayat. Sampè' ka segitunya. Dhâddhi mon ècapo' orèng binè', rèng lalakè' rè pas tennang. Dâri tennangnga sampè' pas ta' buk-gulubbuk sakalè. Ngètè. Bâdâ kamma, molè. Molè, molè. Bâdâ kamma, molè. Molè, nèng molè. Makè parpa'na maèn dom dâ' iyâ ro. Pas telpon, molè. Sapa? Hah, ècapo' ghunong, yâ. Adâ', wah, cekka' ta' kesset sakalè, coba. Coba. Ghulâ nèka, binè ghulâ tao ka jadwal ghulâ. Sehari sekian, sehari sekian, empat kali sehari. Tao, pon. Jhâ' ghulâ nèka sap-sep-sap ka man-kamman. Lintas kabupaten. Ghulâ ghi' bhuru nèka nèng è Pamekasan, nèka ka Dungkè. Bun tèmor Sumenep dâ' ghâllu, nah. Nèka mangkèn marèn nèka ghulâ ka Jhârengngè. Jhârengngè Sampang. Dhâddhi Pamekasan, Sumenep, Sampang. Sè lucu rè kadhâng pokol 1 malem bâdâ nèng Gunung Kumitir, Banyuwangi, kol 8 sè apidato nèng Sampang. Orèng apa kadhâng kol? Nèka tao ka jadwal ngè' ghânèka, binè ghulâ lè tao, pon. Tapè bilâ la kol 12 ta' dâteng, pas tatelpon. Palèman, pon. Pangara set makasset, ta' bisa. Ta' bisa, yâ, kodhu molè, kodhu molè. Kodhu molè. Mala kadhâng mon teppa' ka rèng binè' sè cè' telitina. Bâdâ kamma? Bâdâ nèna. Coba video call. Video call. Yâ, mara. Bâdâ orèng. Mara, mara, Bân, mara, Bân. Dhâddhi mon ghun sowara ta' parcajâ, jâ. Tako' bâdâ kancana è dinna'. Mara, mara. Bhender, bhender, bhender. Pengalaman, Pak. Jelas, ghi? Jelas, ghi? Apa èngghi? Bâdâ kamma, bâdâ yano. Masa, èko? Iyâ, mara, video call. Arè bhentana. Mara, mara. Yâ, mara. Tako' yerrep è jeddhing. Wah. Ghun bâdâ WC. Dimma polè, mara. Tako' bâdâ è bâbâna kasor, mara. Oh, ghi pon aman, pon, dung-tèdung. Padahal binè sè kaduwâ' nè keluar. Aduh, ya Allah. Ma' dâ' iyâ, yo. Cerdas ghâllu. Lèbâr apa lèbâr? Panem. Mangkana, ghulâ bân sampèyan mon ka rèng binè', pajhât la tano. Nèko cerdas, lho. Sampè' segitunya, anu, nè. Dhâddhi, sèttong ayat ètafsirin begitu, ya Allah, Al-Qur'an memang luar biasa. Luar biasa. Nah, samangkèn para rabu, ngèrèng mon sapanèka. Mon rèng matè ka'dinto bânnya' tergantung ka rèng odi', jhâ' malolo nget-nengnget mon ghi' odi'. Malè ghu'-lagghu' sè odi' enga' ka abâ' nalèkana matè, sanèka lho. Pabânnya'na mon kabhâghusân pong-pong ghi' odi'. Morok ngajhi, ghuru kan kabhâghusân. Ta' kèra kaloppaè santrèn pagghun Fatihah. Sè ngètèk Musleh rèya. Ngètèk mon kaulâ. È dimma mon bâdâ penceramah matè Fatihah, mara ko' terro tao. Padahal empèyan la marè ngonjhâng. Ayo. Tadâ'. Empèyan coba kanto sèra'an kèyaè sè pernah rabu kanto morok sampèyan apidato. Sèdhâ. Iyâ, palèng ghun sakalana Fatihah. Mon dâ' budina. Apes penceramah nè. Ghi' moljâ'ân ghuru pesantren, kèyaè pesantren, ghuru ngajhi, ghuru. Santrè-santrèna pagghun ta' kèra kaloppaè Fatihah. Kèng mon penceramah. Èlang, jhâ' marèna la pagghun ta' kèra tanya'aghi. Ampon dâpa' ka dâlem, Kèyaè? Ta' kèra, jhâ' la marè parlona. Mon ghi' ta' dâteng, ètelpon, posisi. Iyâ. Nèka anu penceramah. Mangkana ghulâ mator ka penceramah-penceramah, ka ca-kanca. Torè aghâbây kabhâghusân laèn polè. Jhâ' lo-malolo aceramah, jhâ'. Ceramah rè bilâ marè, marè kan ghulâ. Yep, sè ghi' pojhur pola mè' bâdâ bu-dhâbu sè ètoro' bân sè bâbâ. Bisa èamallaghi. Ola mè' ghânèka. Mon dhân kaulâ sè jelas ka'dinto para rabu, ghi? Sè ollè ghânjhârân acara mangkèn sè cè' jelas ampon ka dhân kaulâ. Sèttong kaulâ. Napa? Mabhunga tuan rumah mon hadir. Èngghi. Bhunga tuan rumah. Ghellâ' ghun mobil kaulâ la nyongok. Kaulâ la ghellâ' dâpa', bâdâ neng Andulâng masjid. Ngènep è hotel kaulâ. Halaman Masjid Andulâng kan hotel. Banser la temmo bâdâ è lowar, jhâ' mon banser. La bâdâ è lowar, balantas la bâdâ è lowar. Donganggu luar biasa. Ko' lè dântè'. Kaulâ è dâlem kaulâ, AC yo di bân kaulâ, dung-tèdungan kaulâ. Sambil menikmati rumah. Menikmati dung-tèdungan. Jhâ' paya neng kiai juga manusia. Marèna paghi' berangkat. Kaulâ ghi' ambu ka compo' nèka marèna. Ambu ka compo' maghrib sampè' isya dhâggi'ân kaulâ ghi' morok malem Senin dhâggi'. Nèka orèng 5.000 dântè' kaulâ. Dhâggi' marè isya langsung berangkat ka Jhârngè. Ah, bilâ rèya? Bilâ? Bilâ? Bhumè sè nyapa ka ghunong, bilâ? Ma' pojhur sè dhâddhi penceramah ana' la bânnya'. Jhâ' anu, pas dhâddhi lambâ' ceramah, dhu, sakonè'a pottrana ngara. Ta' jhâpo, nè, ta' jhâpo. Saco'-ngèco'aghi. Dhân kaulâ ghânèka, bhunga, ghellâ' ghuru. Ghân balantas amonyè, "Wih, wih, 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 wih." Wuh, panitia. "Alhamdulillah, rabu, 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 rabu." Arèya, nèka. Mangkana kaulâ terro andi'â kasaktèyan nyonjhâng rèng katello hadir kabbhi, dhi. Kan bâdâ kiyaè sè nèka, ghuru. Katello hadir kabbhi, pètto hadir kabbhi, dhi. Kan ta' rèpot ka ko' jâ. Dhâddhi makè pètto tarèma kabbhi. Sarasar pènta settorna. Ka sè kaennem jârèya. Ghi' ta' bisa ngara, jhâ' la niyat jhubâ' ka dâri, yâ. Bisa. Iyâ, mon terro ta' lambâ', pagghun, ko'. Ghulâ pagghun ta' marè, èbâr terro sepèdana Sifa, ko'. Enjâ' ongghuwân, yâ. Dhâddhi malè ceppet, roh, dâ' iyâ. Sepèdana Sifa. Mon ngangghuy mobil kan, dâ' iyâ. Kiai rabu. Kan, dâ' iyâ. Mon nyompa' sepèdana Sifa kan, ghulâ, "Kiai rabu." Enga' drone, ghi, Kiai rabu. Aduh, iyâ, engko'. Lebur. Lebur. Ayo, enga' embiyan nèka mangkèn. Ghâjâ' mabhunga ka Kiai Abdul Karim. Betul? Panitia nèka mangkèn takmir masjid nèka. Sadhâjâ pon. Makè la bânnya' biayana. Tompo' pon biayana. Sampèyan ta' hadir. Nangès, nè. Anapa ma' ojhân ma' èsarang? Jhâ' bânnè kèng ta' endâ' mon kaojhân. Jhâ' ojhân nèka rahmat. Yâ tako' ta' rampong rèya. Makè rampong, pas manjheng. Jhâ' aèng nyolosor dâ' iyâ. Dhâddhi bânnè kèng ta' endâ' ka rahmat. Endâ' ka rahmat. Kèng mon dâ' iyâ, dâ' iyâ jârèya, Pa'. Jheng-manjheng nèng dâ' iyâ. Sampèyan manjheng sè ngènèngaghi padâ manjheng. Lah, ka'dinto, tako' ta' sampurna. Mon enga' mangkèn nèka, panas ta' panas. Lah, duwâ sarangan enga' ka'dinto, ghi, sè saè, ghi. Dhâddhi panas tadâ', ondhem nyaman, sejjuk, ghi. Ojhân ta' ojhân. Ètegghu' dhibi' ponapa orèng sè anu. Wa, enjâ', ro. Ello èdingngaghi. Mon sè dhâng-ngodâ, ro, sè ajhâr ka seppo-seppo. Bâh, ta' ngèdhing kabhâr, sampèyan. "Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi." Keutamaan ini tetap dimiliki oleh generasi sepuh. Walaupun secara pandangan mata seakan-akan alèman sè ngodâ. Paham? Keutamaan pagghun èghândhi' sè seppo, pagghun. Mangkana kana tanya, bâdâ èngghi. Kaulâ ghi' bârâmma kènto kiai bârâmma omong bâdâ nèka. Nèka la seppo-seppo. Kiai ka'dinto la 70. Ghulâ yèrset cèthak embi', tako' ghulâ ghi'. Oh, ampon, Kiai. Pon. Namong èparèngè lobster ghi' buru ghu-ghânggu' bi'. Ècapo' kiai. Èkella' nang-tennang. Ngghi pon, ngghi, Bapak. Pojhur Kè Karim ghânèka jhâ' tuan rumah. Mon bânnè tuan rumah, acampo ghânèka. Acampo jhâ' empat sekawan ghânèka. Èngghi, ngghi, bâri, èngghi, bâri. Empat sekawan, bâdâ sèttong aghi' korang bâri' sajân. Sampè' bâdâ kadhâddhiyân, nyan. Rois MWC para' ta' èpamèlo. Capo' cèthak embi', Bu. Coba, coba, coba. Coba, al-fadlu lil mubtadi. Arè, keutamaan dimiliki oleh sesepuh. Ta' bâd-obâd, yâ. Apa jâ' kembi ghângghunan. Abdhina mènabi ka sè laèn, ta' patè kenceng, yâ, iko. Sia. Mon ka cèthak embi', ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apa mon sè dâ-ngodâ, jâ' no ma'ano, jâ' miring, Pak. Mon ta' ngallè bibir, aduh. Ngallè bibir, pas ta' sèpa' kennengngan. Bâdâ matana sèttong, bâjâna meddhem sèttong, sèttongnga mella'. Ècapo' ka cèthak embi'. Kèyaè mè' bâdâ, anu, ndak. La nang-tennang. Lah nèka nyamana generasi mimba bân generasi bodrek laèn. Beliau-beliau kan tuh generasi jamu, herbal. Wah, abân kan kimia. Kimia. Jadi, jadi ngodâ jâ' wat-magawat maghâlâ alèm. Ta' patè utama, keutamaan tetap èmiliki sesepuh. Ghun nganti sesepuh. Roma bhâi mon roma kona jâ' bhândhing bân roma satèya'an. Ghân bâtana bhâi ghâruwa makè tadâ' semmèna, coba penteng. Bilu makè tel-pettela. Rè mon sesepuh. Mon sè dâ-ngodâ jârèya ta' osa penteng, bur-bur dhibi'. Bur-bur dhibi'. Roma-roma kona è Sumenep-Sumenep ghâruwa. Kajuna nèka bhuto berapa ratus taon ka'dinto. Oh, mon roma satèya'an, wah, dâ' èghu'-ghângghu'. Bân bhindhârâ rap-rap. Paham, ghi? Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan. Haul ini yang terakhir maknanya apa? Ayo, labet-labet seppo jhâ' dina'aghin. Karena sè maserra' ka orèng, sè mamolja, sè maagung, sè makaramat panèka dâri labet seppo. Bânnè dâri kalakowan sè dâ'-ngodâdhân panèka. Labet seppo, para rabu. Nèka sè makaramat. Orèng seppo ka'dinto bânnè dâri bâcaan, orèng seppo ka'dinto bânnè dâri kecerdasan intelektual, orèng seppo nèka sè ta' bâbâ sampè' mangkèn ponapa? Kaèstowan. Kaèstowan nè sè ta' nèng obâ kan. Ka ghuru èstona luar biasa. Ka panèka èstona luar biasa. Èsto nèka para rabu tènggiyân, maaf, maaf, tènggiyân bân ghânjhârân. Wè, è ka'emma ghi maksudnya? Oh, bukka' sampèyan Tanbihul Mughtarrin. Ghulâ mangkèn nèka segghut ngocol Tanbihul Mughtarrin, polana bân lagghu ghulâ morok. Nèng Tanbihul Mughtarrin ca'èpon khosyo', abhâjâng khosyo', pong-pong mangkèn rejjebbhân ghi. Ngomong masjid. Asholat khosyo' nèka ca'èpon haddu nafsihi, ghun. Dhâddhi mon rèng khosyo' nyaman, tennang, tapè ro kan èkandhi' dhibi'. Bâdâ nilai nèka ca'èpon tènggiyân bân khosyo'. Ghulâ ta' bângal menentang kètab nèka, polana sè ngarang Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, wali kutub polana. Napa ca'èpon? Sè tènggiyân bân khosyo'. Ta'zimu amrillah. Ngèstowaghi bân nganggungaghi parèntana Allah. Arè tènggiyân bân khosyo' rèya, kowa. Lah, padâ bân nèka nèka sè hadir nèka. Sampèyan ka ka'anto nè sareng Kè Karim bânnè èpakona tahlil, bânnè èpakon maos Yasin, tapè ajunan sè arep sareng Kè Karim hadir. Dhâddhi sampèyan ghân hadir saos makè ghellâ' ghuru bâdâ tahlil Kè Abdul Hamid mimpin, sampèyan pas ngèdhâ, dâ' masalah. Ghuru la mabhunga ka Kè Abdul Karim, toh. Jelas. Dhâddhi sampèyan nèka entar ka masjid asholat khosyo' tidak khosyo', itu sudah punya nilai. Apa nilainya? Ta'zimu amrillah, ngagungaghi parèntana Allah. Anapa Kè As'ad lambâ' nalèkana èpakon sareng Syekhona Kholil ngaterraghi tasbih bân tokèt, Kè Hasyim Asy'ari Jombang, mè' bânnè èastanè bân astana tasbihna. Tapè justru sèra ka'dinto bâsa nèka. Èpamaso' sareng Syekhona Kholil. Kènto sampè' dâlâ èkadhâbuwi, "Majnun, majnun, majnun." Kan èko dhâbuna Kè As'ad. Sampè' Kè As'ad adhâbu, "Rèra kana' arè ghilâ, ghilâ ma' alom-kalom nè, ghilâ, ghilâ," èkowa, èlan-jhâlân. Tapi tidak pernah dipedulikan dâri ngèstowaghi dhâbuna ghuru. Dâpa' ka Kè Hasyim Asy'ari Jombang, bânnè pas èparèngaghi tasbih, tapè sèrana èparèngaghi. Ka'dinto dâri Syekhona Kholil. Bâ, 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 bhunten, èngghi ka'dinto, karna Syekhona Kholil sè nyabâ èpakon ka ajunan sè mondhut. Dhâddhi ajunan sè kodhu mondhut. Dhâddhi sè mondhut Kè Hasyim Asy'ari. Segitunya ma' ta' waliya neng lambâ'. Dhâddhi orèng dhimèn ka'dinto para rabu bânnè intina. Kan kita sering bilang, "Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil." Contoh, contoh. Kalau hasilnya ini apa? Maaf, maaf ya. Substansi dari pakonna Kè Kholil ka Kè As'ad ini kan apa? Dâpa'an tasbih bân tongket. Apapun caranya, monggo, silahkan. Tapi mènabi Kè As'ad tidak seperti itu. Bukan hanya berpikir substansi, tapi juga berpikir bagaimana nèka sè dâpa'a samporna bân ajâgâ tatakrama. Nèka'na sè ta' mennang ka rèng seppo, Ma'. Cerita terakhir. Iyâ, malem. Bisa ghunèng sajjhâm ka Jember, anu, ka Mekkasân. Lucu malah pola. Ta' andi' sepeda Siva, ta' andi' ghi. Innova, ghu. Lambâ' bâdâ malaèkat aropa manossa, pas matabâr ka sèttong orèng. Embiyan endâ' èberri'na Al-Ismul A'dham nèko. Buh, ngèrèng. Abdhina jhât nyarè jhât Ismul A'dham nèko. Mon orèng andi' Ismul A'dham mènta napa bhâi mustajab. Mangkana ngastètè tako' èkaandi' tokang sèhèr, kan sè nèka nèng kètab. Pon, tako' èkaandi' Harut Marut. Rowa kabbhi. Kan pas nyèhèr, rowa. Èngghi. Jadi kaghi' pas orèng ka'dinto pas sanèka. Èsabâ'in lèntè, onèng lèntè. Èmamaso' ka dâlem kertas, pas sanèka. Kèng kertas tebbel. Sampèyan mon mènta Ismul A'dham, tolong padâpa'aghi nèka ka sèttong orèng nyamana nèka. Oh, èngghi. Siap. Kèng jhâ' ngo'-congngo', ghi. Siap. Berangkat. Dâpa' pertengahan perjalanan, kènèng tegghu' nèka. Ma' masih kaju è dâlem. Sebelum dâpa' ka tempat tujuan, èbukka' nè. Ah, ma' lèntè. Can ko' apa? Totop polè. Bâgi. Selesai. Selesai, kan? Dâpa', ta' la marè. Kèng èbukka'. Ollè. Dâpa', pas èmatorraghi. Dâpa'. Èngghi ka'dinto. Oh iyâ, alhamdulillah. Sakalangkong, yâ. Kèng iyâ, engko' ghi' atanya ka bâ'na. Pertanyaan yang kedua, ini pertanyaan terakhir. Ponapa? Kira-kira essèna è dâlem ghâruwa napa? Kira-kira mon can sampèyan, torè bâk-tebbhâghân bân kaulâ, can malaèkat. Pas ngoca', "Èngghi lèntè." Pas malaèkat pas ngoca', "Èbukka' bân sampèyan ghi'." Pon, ta' usus sampèyan. Karena nèka, Pak, orèng nèka èberri' kapangkatan kawaliyan, ghâruwa pajhât la abâ'na bân bâddhâna siap. Jelas, ghi? Enga' ghulâ ghi' bhuru terro dhâddhiyâ macem pètto' rowa, ro jhât bâddhâna siap. Mon bâddhâ ta' siap, enga' Musleh pas èangghuy bân arè. Mon ta' pas panarèma onjhângan malolo, yâ. Tapè mon siap, bhunten. Anapa Nabi Muhammad ma' pas èparèngè Malaèkat Jibril kancana? Karena Allah ampon la ngaghâli dâ' ka Nabi Muhammad ta' kèra èghâbây in-maènan. Buktèna, Nabi Muhammad èla-salaè, bahkan sampai berdarah-darah, èantep bân bâto. Nabi Muhammad tidak pernah sekalipun memerintah kepada Malaikat Jibril untuk maancor orèng sè nyakè'è Nabi Muhammad. Jadi, orèng èberri' pangkat nèka kèng aman, nèng. Mangkana sampèyan mon ta' èberri' berarti, yâ, jârèya la, tako' mè' èghâbây in-maènan. Mon pas sampèyan èberri' malaèkat, bâdâ rèng la nyala sakonè', pancor. Pabisep. Hah? Jelas? Orèng nèka sè èkoca' nolaèn mon ta' alabân. Mon alabân ètorot, wukkila alaih, pas èpassra'aghi bân Allah. Iyâ la, bâjâna bâ'na la. Tong-pentong jârèya, kèng ko' ta' ro-noro. Kèng mon ta' alabân, neng, neng. Jârèya ampo marè. Allah wah turun tangan. Adâ' Nabi Muhammad è perang Badar. Ngoladhi pasukan perang aèbuwân, ghâdhuwânna Nabi Muhammad nèng 313. Duh, kala rè. Kala rè, kala rè. 313 amoso bân nèng èbuwân. Pas èangka' astana. Ya Allah, si. Mènabi perang samangkèn orèng Islam kala. Ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan polè. Si, du'ana nga' nèka. Arè du'a emergency nyamana. Du'a kapèpèt, Bu. Ètempovaghi langsung ka Allah. Gara-gara du'a seges-nolges ghânèka. Di-budina Allah menurunkan bala tentara malaèkat aperrang bân manossa. Iyâ, lomba. Malaèkatta peddhâng ka mosona, mosona ta' peddhâng ka malaèkatta. Iyâ, pas kopessaghi deh. Iyâ, dhâbuna Habib Hasyim, nah. Sè sèttong alumni sareng Kè Fawaid. Padâ alumni Sokaraja. Ya, almarhum Habib Hasyim. Banyuwangi, Habib Hasyim Kamal Assegaf, rahmatullah alaih. Iyâ, pon beliau, malaèkat nèka palèng kènè', jhân malaèkat sè tokang cabut nyabâ nèka. Kènè'. Arapa ma' èpakènè'? Malè kesset mon nyabut. Sret, sret, ngennèng tello'. Sret, ngennèng. Aduh. Iyâ la, masih la kalowar polè. Omikron masih. Kok ma' ngètèk kok ngene. Duh, ya, ya Allah. Kèng ma' bân bulân Rebbâ kalowar ta, iyâ? Kok ma' ghetton, Ka'? Penyakit ma' ter-pènter ghâllu mèlè bulân. Rebbâ, Pasa, Tellasa, jârèya. Marèna jârèya, pagghun jârèya. Ngènthang kalowar. Mon bulân laèn ma' ta' kalowar penyakit, kok ma' ta' èdhek ka penyakit sèttong. Apa enggak? Juga, hanam jâ' sakèng tao contos bi' kok. Nget-nenget ke imtihan ngono. Iya kan? Aduh, terus, terus, terus. Aneh, ini kaki. Sret, sret, sret. Kènè', jân. Dhâddhi palèng kènè' malaèkat kènto jâ' pon Habib Hasyim, kènto malaèkat maot. Kèng makè kènè' jâ' pon. Tasè' sadhunnya ghâruwa, mon èsèlèn ka sèrana, kacèthak, sèrana malaèkat nè ghi' kabuwâ. Apa? Bânnè kènè'. Enga' napa kolam? Dhâddhi ta' kasambu' tèngghi mon Jakarta bân Jeddhung ka'dinto berbarengan matè. Sret. Karibut nyabut tèngghi. Sè palèng ghâmpang nè mon mamatè bhâreng, ghâmpang. PLN rowa mon mapadhâm daerah Dungkè, jrat, matè kabbhi. Sakecamatan. Ambu ghâmpang. Ini, Ka', para rabu. Nah, kaulâ bân sampèyan ka malaèkat sèttong nè jhâ' ngal-bângal, dâ. Nèka makè la èsentak malolo sukses nèka. Korang kerras Nabbhi Mosa nyentak panèka. Sala dâteng. "Ana apa, sampèyan?" Èsentak bân Nabbhi Mosa. Mon sampèyan ta' kèra bisa nyentak, kan? Ang-anga, wah. "Ana apa, sampèyan malaèkat mantar ka kaulâ?" "Bâktona ajunan ampon ècabut, he." "Ècabut dâri kamma kaulâ?" "Dâri lèsanna ajunan." "Bângal sampèyan nyabut dâri colon kaulâ. Nèka sè pernah bu-dhâbu bân Allah. Ta' cangkolang sampèyan." "Iyâ pola dâri soko saos." "Bângal sampèyan nyabut nyabân kaulâ dâri soko. Ta' onèng sampèyan jhâ' sè èpaghuli, jhâ' sè ajhâlân ka Bukit Turi Sina ngadhep ka Allah sokon kaulâ." La rèpot makè malaèkatta. Pangadhep ka Allah, "Duh, ta' bisa, ta' bisa. Wah, ta' bâbâ mon ngèrèng sorang kènto. Ta' bisa." "Iyâ, iyâ, kok la tao, la tao ka Mosa jârèya." Mara-mara tanang dinna'. Pas èberri' Al-Ismul A'dham ini tanang. Tanang malaèkat berri' Ismul A'dham. Soro siyom, yâ. Dâpa'. "Mabâli polè?" "Kon pakon Allah." "Napa?" "Pakon serghu' kèn." "Oh, jhâ' ghun nèka, kok. Iyâ, pas ta' noro', Pak." Pakon sukses mon rèya. Pakon. Ghu-lagghu san la matè kabbhi, wah, laporan ka Allah. "Sobung ampon, ya Allah. Matè sadhâjâ, mon." "Bâdâ ghi." "Pasèra?" "Apa bâ'na?" "Matè ghi." Yâ torè, kok. Pas èdhâbu' dhibi'. San èdhâbu' dhibi', pas sakè'. Gus Baha' sekko dâ' carètana. Pas sakè'. San la sakè' pas ngoca', "Aduh, ma' sakè' dâ' iyâ jhâ' budhâ." Kok jhâ' sakè' tao bilân, jhâ' anu laonan. Yâ lambat, orèng la matè kabbhi, ro. Sakè'. Nabi Ibrahim alosan polè. Bâdâ kasokan nèko. Bhunten, abdhina nyabut ajunan, kan. Oke. Sèra makon? Allah, kan. Pas adhâbu, "Atorraghi ka Allah, ghi. Masa' tega seorang kekasih mencabut kekasihnya?" Kan Nabi Ibrahim ini kan Khalilullah, kan? Kekasihnya Allah. Masa' tega seorang kekasih mencabut kekasihnya? Wah, Allah adhâbu, "Kabâlâ ka Ibrahim. Dhu ta' kerrong dâ' kekasih bertemu kekasihnya." Apes pagghun, apes pagghun, apes pagghun. Dâremma jâwâbhânna Allah iku. Pas ta' kerrong èngghi kekasihnya bertemu kekasihnya. Pas Nabi Ibrahim adhâbu, "Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng." Lah mon nèka, kabbhi sè bâdâ rè termasuk rèya. Ghi' dâ' sè kerrong, dâ'. Adâ', adâ'. Adâ', adâ', adâ'. Adâ'. Bisa, anu, ghellem sampèyan matè mangkèn? Ghellem? Adhu. Kèng mon pas kèng tapangghi bân Kanjeng Nabi èjemput, billahi ko' dâr ta' toron dâri dinna'. Dâr matè dinna'. Tek, deh, kajâ nyaman. Yâ kèng pabâli ka roma jhâ' bhendhem dinna'. Seranan matto karo. Adhu, Ma. Dhâggi' malem napa? Senin. Malem Senin bân arè Senin sèdhâna Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Engko' mon ghering Senin, sènga' ko' jhâ' bâ-tambâi, ko' terro matè Senin, polana tang kakasè sèdhâ Senin." Kèng dhika lem, yâ, ta' osa kèr-mèkkèr arè, acora' bhâghus kabbhi, kè. Arè Senin ghânèka, Salasa sè èpènta Mbah Maimun Zubair. Mara. Nah, bhâghus kabbhi berarti. Rebbhu, bâdâ dhâbu, "Ma mata syaqiyyun yaumal arbi'a." Orèng calaka' ta' kèra matè arè Rebbhu. Dhâddhi mon matè Rebbhu, berarti ta' calaka'. Iyâ, bhâghus kabbhi berarti. Jum'at, iyâ, dhiyâ, iyâ. Ahad sanèka, kaulâ pernah ngèdhing, "Ma mata yaumal ahadi illa ahlul ahad." Kan èngghi, ghi? Ta' kèra matè parappa'na arè Ahad kecuali ahli tauhid. Bhâghus kabbhi berarti. Lha ko' Setto, sèdhâna kèyaè bânnya' Setto. Jum'at, iyâ. Mala dhâbuna Kè Babaid ghi' buru dâri ka'dintoan bânnya' sèdhâ Jum'at, ca. Mon sèdhâ Jum'at, yâ nèng dinna', sèdhâ Senin, Selasa, Rebbhu, Kemmès, pa' arè aghi', bân. Adhu, tao ko' mon urusan jârèya, adhu, jâgâ. Apapun yang berkenaan dengan kematian menyeramkan, lagi. Kèng kaulâ mator ka sampèyan. Anapa sampèyan ma' tako' sè matèya? Polana ta' tao sè marèna matè jhâ' nga' napa. Kèng mon kèrana sampèyan onèng jhâ' bhâghusân bân ghi' odi', kabhuru sè matè. Kabhuru. Bhâji' jârèya arapa ma' nangès kalowar dâri tabu'na embu'. Polana aromasa jhâ' mon alam è lowarra rahim nèka kènè' bân copè'. Wah, nangès malolo kennengngan mènta nèng tabu'. San la kalowar. Pas temmo bân Indomaret, Alfamart. Temmo bân Basmalah, toko rèya, toko rèya. Adâ' apa? Pernah? Kaloppaè ka tabu'na la. Satèya sè matèya tako'. Lho, lagghu' mon tatemmo jhâ' è dâlem nèka bhâghusân. Wah, kabhuru sè matèya. Kèng berhubung dâ' sè tao, termasuk aghiyu. Jadi sampè' mangkèn ngètèk mon bâdâ rèng matè. Nah, demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas kekurangan dan kelebihan. Malar moghâ ghi' tapangghi polè di lain kesempatan. Dan kaulâ polana ghi' andi' kolom, apa? Malem Sennènan. Karena mènabi terlalu malem, pas ta' bisa maso', anu, malarat maso' ka roma kan, sa. Dhâddhi, dan kaulâ, anu, babak awwal lah, ma'lè bisa. Saka'dinto, mator, korang bân langkong nyo'on sapora. Du'a. Udah, Kiai. Bu, rong matè kadâ', apa molè kadâ'? Bu, nèka tinggal salambet matè, Bu. Rong matè kadâ', molè kadâ'? Monyèt. Rokok mondok matè, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirris sari fi sa'iril asma wa sifat. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina 'adzabaka yauma tab'atsu 'ibadak. Allahumma arzuqna al-jannata bighairi hisab. Allahumma taqabbal wa waffiq jami'a thawabi ma qara'nahu wa talawnahu wa ma 'amilnahu minal a'malis shalihat. Hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya wal mursalin wa sahaba wa qurra wa tabi'in. Wa jami'il ulama'il 'amilin wal awliya was shalihin wa syuhada wa siddiqin wa muslimin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa masyayikhis sufiyatil muhaqqiqin wa jami'i masyayikhina wa mu'allimina fid din. Khususan wa khassan ila hadratil mahbub ij'alillahu thawaba dzalika fida'an lahu minan nar, wa syafa'atan lahu minan nar, wa ij'alhu minan nar, wa taqabbalhu minan nar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' madkhalahu wa naqqihi. تجاوز عنا. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.